Hello lawmte, a damkim tek dingin ah hong lamen ing ei. Tuni hi tengah Kipgen Studio panin ah a thakin ah khatvei hong mawk kik ing. Tua bek tham loin tuni in ah special guest Nulek mahmah zong tuni in kihel thei ahih ciangin ah nuam mahmah ing, khutbetna tawh hong mawkpih vo. Yay! Yay! In ah Nulek pen eimi sungah mate talent nei mahmah khat in ah Malaysia a om lai hi taleh, hi tengah a om lai hi taleh, praise and worship lamah Pasian in hong zatsak mahmah, tu laitak zong ka pawlpih vua, praise and worship makai mah hi in ah. Tua zawh ciang amah pen sanggamnu i a pa mate, Sia Na Kap zong pen laphuah siam mahmah khat na na hi gige in ah, lasiam Zam Dal mate, lasiam Zam Dal i laphuahte hon khat zong pen Sia Na Kap, Nulek i pa i a phuah na na hi gige maw, gentehna in ah Cingkhup le Ngambawm cihte pawl, tua zawh ciang Zozam Melhoih cihte pawl pen Sia Na Kap i phuah na na hi gige in ah. Tuni Nulek tung panin zong thu tampi tak mate za kha ding hi ciangin ah angtanhuai mahmah in ah, a diakdiak in ah Malaysia le Australia a kibat lohna bang hiam maw. In tua zawh ciangin ah tu laitak a ka topic uh ahi mate, zawl lasak i cin pen mawhna hiam cihte pawl maw. Tua ahih leh tu laitak secular music lasate pawl pen kuate pawl a ngaihta kha, kuate pawl a ngaihhuai het lo hiam, Christian te, Christian khat a dingin ah maw, cihte pawl pen hong kikumto ding ka hi uh ciangin ah, a tawp dong na na etsak un la, tua ma deuh in ah movie ahih kei leh la mate, worship song, ka top five worship song te uh zong tuni Nulek tung panin ah za kha ding mate, tua a phan deuh in ah hi to ni in ah, tu in ah Nulek amah le amah, ama i bio, ama i introduction pawlkhat mate hong genna. Okay. Hun manpha. Okay. Hun manpha. Okay, hun manpha khat a pia hi ni, ci maw. Okay. Hello, kei ka min pen Nulek hi in ah, a masa a nong sap lungdam maw, U Cin Boy. In ah, kei hi leh Malaysia pek pan na fan. Oh, na up le na up lo bel thei lo, ahih hang ka takpi. Hi in ah, yeah, tua ciang a angtang pong mai ngei a nong sap. Tua khit ciang kei bio lam hong gen ding hi leng. Tu lai san tak hi leh Sunday Sheka Lai Siangtho sang kah maw. Tua hi in ah, tua khit ciang den a na gen dan mah pawlpi ah, CVC ah worship makai. Tua ciang hi phot lo dia, a dang gen luat ding tam nai kei. In ah, Planet Sheka sang na kah pen a haksat tuak hiam cih khat nong gen thei. Oh, okay. Planet Sheka sang kah pen maw, upmawh sang baih zaw. Okay. Upmawh sang baih zaw, bang hang cih leh i amau hi Mangte limlim zong ei tawh kibang lo ci ni. A lungsim uh kihong peuhmah e maw, tua hi ciang a, a lungsim uh a kihong sa ban ah thu um mite lak a a om hi lailai hi ciang mate. I lut phet a inntek dan a kikhansa thei. Amau i hong welcome dan maw, tua khit ciang kei bang hi leh ka kah cil, tun zong kei kia bek e Kawlgam mi. Tua hi ciang a ka kah ma a hi leh pen kei bang hi leh thu pen a val a ngaihsun pawl ka hi ciang maw. Kah dingin a ko nong hopih kei leh lawm nei kei leng bang ka cih tam ci e maw, lau peuhmah e. Bang hang cih leh ei Kawlgam khawng hi leh tua dan e na thei na, mi thakte hi leh koi dan hiam thei khang ki welcome ve va lo ci ding maw. Ahih hang bel Lai Siangtho sang lam a bel kah ngei khang in maw, sang ah ka cihna. Hi in ah tua teng ahih leh ka lut phet a amau i hong welcome dan pen nuam lua e. Nuam lua in ah tua ciang lawm khawng zong nei pah ziau. In ah ka upmawhna sang tampi nuam zaw. Leadership a siam dan uh hong kimusak ahi maw, sense of belonging pen bawm siam mahmah. Siam lua uh, siam lua. Ei mite Planet Sheka lian a a kah khat bekbek thei in ah, nang bang bel a nihna khawng hi khat in ah hong lamen ing. He, amau zong ci mah, a nihna ci, a masa pen bel a min hong gen maw, ken zong mangngilh ta ing. Siamah Nuampi tanu. He, Mang min khat hi amau gen mangngilh ing. Tua hi ding in ah tua ciang nang hi ding in ah, nihna ci mai. Angtang mahmah hang bang hiam cih leh a Kawlgam khawng, a Malay khawng ah a om hi leng pen a kimu kha ding hi vet lo maw. Hi lo, hi lo lua kisa. Hi tang a om a, a mun ngiat a va kah cih zong pen Topa thupha taktak hi. Hi lua e, kei bang Planet Sheka amau kum khat a khat vei ta Malaysia hong pai hi ciang maw. A ticket nangawn kha vei vei ciang kilei zo lo e, kum sim kipai zo lo e. I pai sunsun ciang zong ama i ngah ding haksa e, kitan si kha e maw ta. Hi in ah amau late tawh kikhang to e, praise and worship bang hi leh tua hi ciang a. Kei bang kilamen ngei lo, tua teng a kah kha ding a, ka kah ciang bel luam lua. Congratulations ci mai maw. In ah na zawh ding zong, na zawh ding kal zong ngak lah ping in ah Topa nong ompih hen ci hi ei. Amen. Thupi mahmah ei. In question ah paisuk pah ziazia ni na maw. Okay. Hun zong bel kingah le le na hang. Okay. Nang bel hun ngah kei kha le cin ung a na pian ing. Kisai ngei. Okay, good. In ah Kong don nop a mate, nang zong praise and worship lam a kihel mahmah ci o. Kihel mahmah in ah, tua tungtawn in ah, praise and worship la limlim, contemporary worship music pen bang hun panin a ngaih kipan? Tua pen hi le maw, Malay ka tun, ko Malaysia ka tun uh pen 2012 hi in maw. 13, 14 khawng pan ngaih kipan pah, tua a zong biakinn a kipia pah kai ciang a. Na ngaih masak pen kuate la khawng ai tam? Ka ngaih masak pen tua lai a hi le Sia David Sumte i a let kik late, na kha nuai kei hong sa lin cih ta pawl, tua khit ciang i Shout to the Lord, all the earth, cih ta pawl. Hillsong maw? Hillsong te a pawl. Tua ta pawl hin ta. Tua le tua kipan ci nei maw, 2013, 14 kim a kipan ngai toto in ah, ei Zomi worship la ahi zongin ah, Mikangte ahi zongin ah mate. Tuate lak pan na gen nop masak zawkzawk tua bel nang panin la. Na top five, all time favorite top five a tel kha ding hi le cin maw? Okay. Bangte ngai tam? Okay. Worship ahi zong, gospel ahi zong mate. Worship, gospel khat zawkzawk. Okay. Mangla tawh pan ning maw? Mangla tawh, okay. Mangla tawh, kei a te bel hong lui pian ding in maw ka deihte. A lui hang tu dong mah ka ngaih maw, ka ngaih cim theih loh hi le, hi Kari Jobe i a sak, The More I Seek You a cih. The More I Seek You. The more I seek you, the more I find you a cih maw. Tua bang hi le, kei kia a Pasian tawh hun ka lak ciang nuam ka sak ngaungau hi. Pasian khe mai-ah a tu bang a le i Eden huan sungah a omdan a kei le kei ki feel tua ka sak sim a maw, nuam sa lua. Tua khit ciang, Refiner. Refiner, tua pen kua? Elevation te a. Hi na, Chandler le Stephanie i a sak. Hi na, tua ciang a hi le bel challenging mahmah a ngaihsun ing, tua la ciang i sak ding bang kha veve ciang a thu taktak lungngai leng lauhuai cih liang ding maw le. Sak ngam pakpak ding hi lo ci ni maw, bang hang ci le ka nuntakna na deihna bangin nangman hong sek in cih dan la hi na. Ka ki-ap kik nop ciang Pasian mah ka sak det khat maw. Refiner, tua khit ciang, Holy Spirit hi na, Jesus Culture te maw. Tua zong hoih sa lua maw. A lui pian vive. You are welcome here cih pen. Tua khit ciang dawng ngai na na cih, dawng thum hi ta maw. Tua khit ciang Most Beautiful. Most Beautiful pen Maverick maw le. Maverick. Te, tua te a hi ci veng aw. Tua zong ka deih mahmah part pen hi le, I'm so in love with you ci na e, Pasian tawh, Pasian tungah zawl la a sa dan a e, Pasian tawh zawl la kipaih dan a feel in a nuam sa lua, dawng li mate, tua khit ciang. Hia la, a thulu bang hi pak a le. I need you more, Kim Walker i a sak mah. More than yesterday, I need you more. Han, tua zong Pasian pen nisim a bang a ya, zani sanga ka lunggulh zawk ding cih maw. Zani a Pasian i ompihna tawh kicing lo, tuni zong a thak, zani a tawh a kibang lo, Topa ompihna lunggulh zawk ding cih dan a mate. Nuam ka sak mahmah, kei kia Pasian tawh hun ka lak ciang a ka zat mun pen teng hi inteh tua teng. Okay. Okay, lungdam mahmah in a tua na gen teng bang bel, ka ngaih sunsun khat khawng om in a Holy Spirit pen Holy Spirit. Lim ngai mahmah in a, a dang teng bel, dena na cih dan a, a lui mah bang a, za ngei nai khol lo kai ciang in a, ka playlist a na na koih ning in a maw. Hoih lua, ngai hamtang aw. Tua hi le, ei la hi le, ei la worship song a maw. In a top five teng a teng khe ding hi le cin bang teng ai tam maw. Ei la hi le gospel pan hong pan leng maw. Bang hang ci le hi worship lam a ka lut ma ci ni, hi la sa ka nu hong sawlsawl hun lai ci ni maw, ut lo pipi hong kisawlsawl hun lai. Kawlgam ah tua lai pen cassette tawh maw le, hi lo DVD khui bel om ta mah e le tua in. In Sema San Nuam a maw, Phat Den Ning. Nisim ka nuntakna a sa pen. Simang Zi. Tua pen ei mi gospel la ka theih masak penpen tua la. Hi na, ka sak cilcil na zong sawbua khawng ai tam maw. Ka neng mahmah lai hi na. Ngah lua kai ciang a tua la pen. A thulu bang e tua pen? Phat Den Ning. Phat Den Ning, okay. Ngah lua kai ciang a nung mahmah zong Wollongong a gospel ka pai vua. A siapa in hong thei didi na la sa ding a hong sawl vat e. Hong sawl vat ciang a kei ka pai pen hi le Phat Den Ning tawh hi den mun khempeuh la sa ding a hong kisawl ciang tua ta. Hi na deih lua maw, a thu zong hoih sa ta ciang, a melody zong hoih sa tua la. Tua hi in ta, tua khit ciang worship lam ah hi leh a hing biakna. Sem a nuam hi a maw, a hing biakna cih te pawl, tua khit ciang Ka bangkim na hi. Wow. Ka bangkim na hi. Tuate pawl, tua khit ciang Vangam Malep, Benjamin Lianpi a worship ahi lo hang, tua pen. That's such a good song. Hoih sa lua. Ka lawmte khat a min bel gen kei ning a hang. Tua la ka ngaih in ah ka khitui luang ci, ka ngaih masak in ah. Yeah. He, a thu maw, a thu ngiat zong hoih, tua ciang hi leh bang a leh i cidam mana na kisem hi lo ci khat mate a thu pen. Hi na ko bang hi leh road trip khong ka pai ciang ngai den e, hoih sa lua. I mit kha kimu thei a, a lamal i, a pen, a lim a kibawl thei ci ni hoih sa lua. Tua hi te, dawng li hi ta mate. Dawng ngana pen bang hi ding hiam ci leh, ei Zo la, ei Zo la. Hia praise hi in maw, worship lem bel, lem praise a hoih Pasian hi zaw maw, thuman Pasian hi zaw maw. Tua confuse den tua thulu kei. A hoih Pasian hi in te. A hoih Pasian maw, thuman Pasian maw. Comment a hong gen vo, ko zong thei kei ni. A hoih Pasian hi zaw. A hoih Pasian hi zaw. A hoih Pasian. He, tua la praise hi hang a slow in zong sa leng nuam sa mahmah ken tua. Hoih sa. Tua la bel kei zong hoih sa. A la thu la hoih maw. Tua ciang iconic mahmah ei mite ding na maw. He, hi lua. Bang a leh ei mi late ciang hi leh worship ahi hang a tamzaw pen, a tamzaw ci kei ni e. Pawlkhatte ci ni maw. Khansa chat kihel mahmah e. Hi na, hi ciang a hi leh Pasian ngiat a liansak la hi na hoih sa peuhmah. Amen. Lungdam e, in tua na gen teng pan a ka zak nai loh bel siam a san nuam a maw. In tua pen bel na na ngai kik ning in ah, siam a san nuam pen nung a Malaysia ka pai a zong amau kiang a zong gen ning in ah, a biakinn va ka pai a maw. Amah pen ka neu lai ci se leng, Tedim ka om lai, amah tawh, Sia Teng Khai tawh keyboard tum Mung Tawng. Amau teng thum hi den a ve, Tedim a concert om ciang maw. In tua pen ka zahtak mahmah khat ci ni. In amau zong tua lai khawng a pen a sum ngah kei a bang kei hi lo napi in ah, pawi a kihel. Tua ciang a gospel khawng va pai uh, ka khua khawng va zong gospel va pai uh maw. In va mu kha ci dan hi in ama tung pan zong motivation tam ngah mahmah Sia Teng Khai te hi ta leh. In ama la ka deih mahmah bel a thulu thei keng in ahi hang. Sapna aw ci khat ai tam maw? Hong ciah kik a. Thei, thei. A late tamzaw thei ning kei bang a vai pen khat in tua bang ka deih mahmah khat hi na. Lungdam ei, in tua leh a ban question a pai ni na maw. In question a ban a pai ni na. Love song pen na ngai ngei hiam bel thei lo. Ahi hang na ngai ngei zenzen leh na top five favorite love song English leh Zomi maw, top five tawh. Tua pen bang teng hi ding hiam ci hong gen o le. Ngai lua kisa. Ngai lua, ngai mun lua nung mahmah zong hia teng pai lai a, Adelaide pai lai a, lampi ah nang i nalte mah hi lai ka sak ziahziah ngai lua. Okay, Mangla pan hong pan zel leng maw. Oh, lui zel kei la lui ve bang hang ai tam la luite ken hoih sa zaw hi mai ning tu na te zang he. Still Heart te i la. Bang ding a um a nia. She's gone. She's gone out of my life. A cih pen e. Hoih sa lua ken tua la ngaihcim thei khol lo. Ka ngaihcim a la zong eu mahmah in siam mahmah in ha a thu ngiat a maw. Hoih sa. Tua khit ciang, oh, a lui mah hi zel la hoih ka sakte hi Michael Learns to Rock. Okay, sorry. 25 Minutes cih te pawl. Okay. Kuate tua pen? Michael Learns to Rock cih hi ven amau i band min hin te. Okay. Oh, Sia Kam Sen i a let kikkik te e, tua te a e. Bang le. Tua 25 Minutes. 25 Minutes. Tua la zong hoih sa lua. Bang a le chorus? Ah, yeah, yeah, 25 minutes too late. A ci, a thu hoih sa tua zong ke, a thu pai, a thu pai pian hin ding, a thu hoih sa tua zong. Ka kha sia sa, okay, ka ngai sut ciang. Okay. A thu, okay. Tua khit ciang dawng ni mate. Dawng thumna, zawl la, zawl la, zawl la, Topa bang hi ding a ya. Oh. Nidang lai-a ka deih maw, Demi Lovato i. Oh, yep. A thulu bang a le. Don't wanna break your heart, wanna give you heart a break. Ci pen kiza ngei mai. He, tua la, Mang la ka ngaih cilcil zaw la tua hi ding hin, tua hin teh, tua zong hoih sa, tua khit ciang. Dong Li Na, ui, kua om ding a ya, zaw la ci le. Justin Bieber khong ngai ngei lo maw? Justin Bieber, oh, deih lua. Deih lua hi zaw zen. Intention zong hoih sa maw. Okay. Intention zong hoih sa. Tua khit ciang, Justin Bieber amah Holy tua pen. Oh, yeah. Zaw la Pasian la. Tal lian khang. Leitung. Bawa life. Tua dan pian, tua zong hoih sa lua. Okay. Zo la e le, Zo la. A lui veve ka lai sai to pa na kha lo. Zo la hi le maw, ei mi la hi le. San Lun maw le a sa, tua Sia Do Khup phuah maw le. Oh, yeah, yeah, yeah. Ngai aw nang le, to Jesu ka hoih sa lua, he, hoih sa lua tua la. Tua khit ciang a, nang i la khat zong hoih sa. A taktak khat bek hi lo nang i a te zaw la te ken hoih sa gai. Oh. Yeah. Thank you so much. That means a lot. Kong khem hi vet lo maw. Kong khem hi vet lo. Ei la lian ci ni maw. Zaw la. Ka zong YouTube ah e, ka at ngiat a ka zon nang a khong hi mai in teh. Oh, wow. Yeah. So, tuihua ang cih ta pawl. A vek a hoih sa. Nang a te ciang a hi le, ei lawm ngai nei lo maw, ai hang kite kuai thei e na thei na, i lungleng thei e, i lungleng thei e, i phawk zong om pet lo. Nang a le Kawlgam ai lo vai su khaing teng cih ta pawl le, tua nu a zong kilungleng mawkmawk thei e ngai leng. Tua dan ma nang a zong, tua khit ciang den a sia bang cia zen, Benjamin Lianpi a, ka gen dan ma nang a zong, ken zong gen ngei a ni dang a zong nang kiang a tua. A mal pen i mitkha luai thei e. A lima pai thei i mitkha tua hoih sa lua ken. Tuihual cih ta pawl maw. Tua khit ciang. It's Okay My Heart cih ta pawl hoih sa lua ken. Tua khit ciang, SB Muanpi a te zong zak nop sa lua tua Situation 1, 2, 3. Tua te hoih sa gai. Amau kipat cil lian lai bang kei te lim am lai. Oh. In ngai, lim ngai lua e. Ei la, rap la lian tawh Mang la kisa kei bang om nai lua e ciang a. SB Muanpi te bel kilim ngai mahmah tua zawh ciang. Mali ka om lai zong lim ngai mahmah maw. In amau bang bel ei mi sunga rap sa, mate, rap sa sunga pen, rap lam tangthu sunga pen min nei mahmah khat maw. Hi ding. In, i deih khangno ten zong tu ciang dong kideih mahmah lai. In kei bang zong amaute hoih sa thei mahmah ing e. Thulguah zong hoih. Ya, Thulguah, Solomon Tuanga maw. Yeah. Hoih sa. Sidan khong e, tua ka gen teu na thei uh tam thei lo maw. Bang lui thei a le kei a te a thak. Tuhun a te, tuhun naupangte ci sa, tuhun naupangte thei om khol ken ta ca. Lungdam ei, ina next question a pai ni na maw. Movie lam ah le drama ai kei le movie khat peuhpeuh na deih deuh. Drama. Movie or drama? Korea hi level tam thei. Korea hi level tam thei. Korea zong kengah le. Ka neu lai. Neu a kipan hi tai ciang a Korea hi level. Playful Kiss cih te pawl. Playful Kiss. Okay. A numei nun a zuizui hi zaw, a ngah mateng a zui a pasal taran khat. Tua pen muh nop sa, tua khit ciang Boy Over Flowers. A lui vive. Iconic. He, tua te pawl, tua khit ciang, Mang lam ah hi leh, hi TV show maw, tua dan namte ken muh nop sa zaw hi. Movie hua dan khong sang. Young Sheldon cih te pawl. Wow, yeah, Young Sheldon bel kei zong muh nop sa. Hoih sa lua. Friends cih te pawl. The Friends. A tul thei ngei lo ding, Friends te pawl. Friends bel mi khempeuh in hoih sa. He, Young Sheldon bang a pat pan tawp dong en zo. Big Bang Theory e le ne ne. Ken tua zom zo nawn lo. Okay. Gol tau e ca ken nuam nawn lo. Taran teng khong. Ken Big Bang Theory pen Facebook khong a khat veivei lut leng pai thei zel sa leng maw. Tua dan ciang a en leng nop sa e. Hatah thei lo zel ai ciang a Sheldon pen. Hatah. Amai character pen kilamen vel lo e. Aman common sense nei lo. Sheldon. Pil ci ta pil in a hang la common sense nei mahmah lo. Tua teng hatah. Tua khit ciang ei mi tawh zong ki relate thei lele tua thu pen. Na theina a nu ca biak nam mi mahmah hi napin. Na theina Ei mi sung tawh kibangsa amau i paidan khat. A pa cianga hi le biakna mi khol lo ina. Tua dan e hin ken tua teng tawh zong ki relate thei kei cia muh nopsa. Young Sheldon bang bel muh nop, kei bang zong muh nop sa mahmah kei ve. Amau innkuan sung thu le ama i upna zia khawng maw. Lungdam ei, in tua le question ma ban a pai ni na. Laibu lam a le na deih deuh. Ok. Thum le li le nga. Thum le li le nga. Thum le li le nga. Laibu bel dena kong cih dan ma a sim ding pen a hoih lam ken thei. Thei lo, mi kim in thei ci ni ta bel kei bel kei lo. A hang i sim zawh ding haksa maw, tua i cia kei le kei pen laisim uk mi ka hih nading a ki force. Ka ki force ngiat maw, tua hi na. Tua laka a nam a tuam takin hong gen ning la maw. Hi nidang a kei business uk peuhmah kei cia maw, tua lamte ken limit pian zaw ina Rich Dad Poor Dad. Wow, yeah. Rich Dad Poor Dad in pen a taktak business bek hi lo, mi kimi simhuai laibu Rich Dad Poor Dad lian pen. Tua in hi le kei bang ka mindset hong khel lo. Sitset maw, ei asset cihte le amai asset cihte kilehbulh lian. Hi ei asset teng pen amai a dinga liability na hi gai ei cianga kibang lo in tua pana wow ci ka muhna ka mit hong hong hi le Rich Dad Poor Dad maw. Tua khit ciang How to Win Friends and Influence People. Tua in cianga communication lama hong khangtosak kei lian a dinga. Ina a details in bel gen nawn kei ning, a thulute hong gen ziau ning mate. Tua khit cianga Who Took My Cheese maw le. Who Took My Cheese Away maw bang maw le khat hi hi. Who Took My Cheese, Who Moved My Cheese hi zaw le kilo. Tua hi le cianga i comfort zone pan a i paikhiat ding hong thapia khat maw. Tua khit ciang biakna lama pai leuleu ding ci leng pen hoih ka sak mahmah pen Successful Home Cell Group. Right. Wow. Okay. Hi na Sia Yonggi Cho i a at hi na. Tua bel ei mi sunga om pastor ahi zong Pasian nasem khempeuh i sim dinga bel highly recommend hi ziang. Hoih lua Pasian nasem khat hi. Kei zong na sim ding. Successful Home Cell Group pen maw. Tua in zong ka mit tampi hong vaksak Pasian nasepna ding sungah maw. Tua hi in tua khit ciang Chicken Soup for the Soul. Chicken Soup for the Soul. Tua ciang hi le a sungah tangthu tampi kihel ina, he i zawl thu zong om mai ding, innkuan thu zong ci dan, tangthu tomtom zaval bang hinteh, pau tua laibu sungah kihel gai. Tua dan, tua khit ciang bu nga bang hin ta inteh, bu khat ka deih mahmah khat pen hi le Men Are From Mars, Women Are From Venus pen. Okay. Na sim ngei na? Sim ngei lo la. Sim o, tua zi na neih ciang khat tuam peuhmah ni cei ci sa. Kei bang tua laibu sim a mi advice pe thei a relationship ci sa. Hoih lua. Na tua sung pan na deih penpen khat nong gen thei dia, nong hawm sawn thei dia, please. Tua a tawpna pen a pen maw. Okay. I hi ama ba le i pai, i pianzia kibang lo cia maw, pasal le numei pen tua i cianga i numeite bang hi le problem khat pen amau solve nuam masa lo, a solution zong masa lo ina, a pasalte in pen banga le a nit teng ding ci ding maw le, tua dan deih masa amau, amau solution kisam masa penpen lo. I kilamdanna numei le pasal maw. Pasalte cianga hi le amau tua dan dihdih khong kisam lo, amau a solution zong ding man ta hi ziau. Tua khit cianga stress khong i neih cianga hi le numeiten pen paukhiatna tawh i, ei, numeite i damna suak lo dia, stress khong i hauh, lungkhamna khong i hauh ciang pen gengen leng nuam kisa e tua pen. Ina tua pen pasalten thuak zo lo thei. Ina ei numeiten bang nupa dan khong hi le bang mate, a zi in bang stress hau lua ci ni, lungkhamna hau lua in gengen in a pasal he e, telsiam lo e maw, phun ha ci, a hiang tua pen numeite i pianzia ci pen pasalten a telsiam ding kisam ci. Tua cia pasalte lau lau cia numeite telsiam dinga amau cianga pen amau i cave a lut ci e, amau i kua a lut nuam ci, stress a neih cianga space kisam maw. Tua pen numeiten cianga hi le kei hong thusim lo ci dana ngaihsun kha lo ding. Amah pen a cave ah lut phot kul. Ni nih ni thum khit ciang tua a cave pana hong pusuak ding hi lel. Tua pen en i ngak siam ding numeite lam pan ci dan. Hem. Hoih lua. Thupi ei tua pen maw. A hang ina marriage tawh kisai laibu khong zong i et cianga pen bang teng piang ding ci pen i theih lian lo hang a paizia ding khat pen thei pen ina maw, tuate pawl pen theihuai mahmah le i nei mahmah te, a theihuai mahmah thu ina kei bang thanga mahmah ngei tua pen. In dena nong gen pen business uk cina ve maw, in tua hanga zong Rich Dad Poor Dad te pawl na na sim ina. Tua tawh kituak a nang zong tu laitak zong Mali pana ahi zong, hiteng pana ahi zong pen business ahi ciang khat nei khin ta. Ina tua tawh kisai i koi dan ina na business pen bang hi a, ong support nuam om zenzen le ai ke le, amau i kisap khawng zong ahi khak zenzen le maw, in tua pen bang hiam cih pen nong gen thei diam? Ok. Kei ka hi le bel Malaysia te in le a tamzaw in thei khin ding maw. Ina mailam tawh kisai facial lam maw, tua hi ciang eyelash cih dan maw, extension hi mitmul a tuh thuah beh ci ziau lo. Mitmul tuh thuah beh. He, he, a sau a. A sau zaw, a sa zaw a. Hi na, tua dan te pawl hi ina. Malaysia hi le bel gen luat kul long kithei khin. Mai in teh a tam zaw phial in. Hi na, Malaysia zong tua pen kum khat val deuh khawng hi in teh kei le kei a. Ina sai hong maw, suak lo dia. Tua hi ina, tua hi ciang a senpi mahmah lai santak lian a hi teng a ong tung e maw, na. Nuam ka sak mahmah lai santak ci ni na khempeuh hi na, hi teng a ong tung in, hi teng pana bel sang kah tai hi cia maw. Tua zah pia bel focus zo lo nawn lo hi business lam pen, tua hi ciang zong, Pasian lamah kipia nuam zaw kai ciang a, ci ciang a nia sem khawm thei lo bel hi lo maw. A hiang tu lai santak pen ka sin hun lai santak. Ai ciang a ka sin khat sin nuam phot zaw ina, a hiang i hi veve maw, ka man kikalkal a, ciang a hiang tua zah pia social media khawng ah hi, join nawn lo, promote nawn lo. Lungdam ei, in tu le i gente na mawk ina khat peuhpeuh ina facial lam ai ke le tua dan kipuahna lam maw, in skin care khawng bawl nuam ina message zenzen le bawlsak veve thei ding maw? He ka man tawh kituak le. Tun zong hi tang a lai hong khak bel om kiukiu e maw, hang man kituak ngei lo hi tang ciang a, amau i nasep hun le kei ka man lo kituak ci dan tua ciang en la assignment tam lua hi ciang a theihsa dan mah. Tuate i prio phot ong kul zel ai ciang a ci dan. A hiang tuni bang hi le man lel kai ciang a, den ma mi bawlsak man ci dan hi zel. Tua dan. Ya, nunga kong pai a zong pen a set bang pen na na kim mahmah tai na maw. In tua facial lam, Malay sang zong kim zaw. Set. Malay sang zong kim zaw ci lai lai. In tua lam a lunglutte, nulek na na hopih un la maw. In a man, na man uh khat appointment na na kibawl leu cin mate. In kei dan a mel hoih na ut uh le. Ka hoihna thusim na thei uh le hi tang a. Ci khat hi. Nang tu le Malay kum bangzah om? Oh, Malay pen maw kum 12. Wow. Malay kum 12 om tu le. Khang hi zaw tang a. Australia le kum bangzah om? Kum khat val. Kum khat val deuh om maw. In nong tuna kipan mate. Malay na om sunga na sin thute le Malay te culture, Kawlgam culture, Malay culture, Kawlgam bel tua zah pia thei man lo mai thei maw. Thei veve na. Thei veve. Thei lo nawn lo. Okay. Ei mi te culture ahi zong, Malaysia te culture zong, Australia te culture ahi zong, mate hi tang nong tun ciang ina lamdang na sak deuh khawng om hiam? Mate Malay le hi tang a kibat lohna ci khawng. Okay. Australia i culture shock dan maw tua pen. Okay, a huampi in gen nai kei ni la maw. Lamdang ka sak mahmah pen hi teng kong tun ci la ci ni, ei community sungah ci ni maw. Ei hong tung ci gen ding a kilawm tam zong thei khang hi. Ei hong tung ci lai ciang a e na thei na, inn i sap cil ci ni. Hong kilut hi ven maw, hong kipai ngeingai ci ni hi na. Malay lam hi le a chui khong kipuak zeuh hi tang a pen aksa khong. Aksa a kang lai a hong kipua e maw, tua pen lamdang sa lua hi zia. A chui ci khong kipuak lo e. Aksa na ci ciang a hing lai maw, ai ke le, a si khin sa e, a si khin sa me hi cool khong a te e, tua te. Wow, ci tua na kitawi thei maw ci lamdang sa lua. Ina, a tawi uh lian zaw suak lo dem Malay hi le ba a chui ciang hi zia ve maw, kitawi lian peuhmah. Ina, tua hi ciang khat pen lamdang ka sak mahmah pen. I khante amau hong ziauziau. Hi tang a maw. Hong paite in hi le, i Malay lam ah hi le, kitua ci lo lo ve. Khan khong hi le, ei lut zauhzauh, mi khan khong lut zauhzauh ding pen bang a le kilawm kisa lo pong ci ding maw, koi dan hiam thei khang. Ina hi te le, a hiang bel inn zong lut ci le hi man zong bel hi in ca tel siam ing e tua zong bel. A hiang a lut ci le i phial zong kei bang hi le khuan ngen lo a bel lut sawm lo e maw. A hiang bel a heh bel hi lo. Lamdang a sa hi ziau, lamdang a sa hi ziau. Na khan uh bang zai a, ci na hi ci hong ziahziah hi ciang a gentehna i inn sung khong na siangtho kei bel leng zum huai lo ding ci dan e maw. Ina van khong na om nei nai le nuam lo ding ci dan e, a ding a. He, tua pen shock peuhmah. Tua khit ciang a general a hi le bel. Hi tangah Mangkangte khedap bulh lo khawngah pai lampi ah mu ina lamdang sa peuhmah ing tua mall khawngah. Tua dan mu ngei maw na? Mu, mu e. Mu lua kisa. Tua le Malaysia le hi teng a kibat lohna, nop na sak zawkna khawng a om hiam? Nopsak zawkna bel gen ding hi leng Malay tamzaw tham e. Ok. Tamzaw tham. Bang ci dena ka gen dana kum 12 i khanna i cianga. Hi teng zong nuam lo ding hi lo. Nuam zaw kha mai thei. Ai hang ei a dinga a kum tawm lai luai cianga i kong tun sawt nai lo luai cianga. Nuam lua ka cih veva ding ken thei lian nai lo. Ina Malay cianga hi le i neu a kipan 14 kei pha pan Malay ka tuna maw. Ina tua pan i khantohna hin lawm le gual i hauhna mun cini. Kawlgam ei a dinga i gam suakta e Malay pen. Tua i cianga Malay bel nuamsa zaw tham. Lawm le gual zong om, innkuanpi zong kim zaw maw? Kim zaw. Tua le suahtakna lam khawng e le? Oh, he. Tua bel a nuam lua. Ai hang kong tun cil bang hi le kisek nai lo ina. Palikte ka muh ciang ka dip ko lai e maw tua. A ki traumatize tai tam thei khang palikte mu le. He, palikte mu le i om nuam vet lo. Kei bang Australia leng ding ci zong pen ei a ding pen bang ci di a piang thei lo ding thu khat tawh kibang pian e maw. UN pana leng cin mi bel a leng kimu khin ina ahi zong ei pen i len ding ci pen i ki um thei taktak lo 100%. Ahi teng i tun mah lian pen 100% ki um thei taktak lo. In kei bang zong hi teng tung airport pana i paikhiat cianga inn i tun hi, inn i tun taktak ciang pen, oh, Australia kitung taktak ai ve maw kici ngam pan mate. Hi lua. Hi mai, i mang bangbang e. I mang bangbang. In tua na ci dan taka ei zong hi teng palikte khawng mu leng pen kilau lau lai maw. Tua ciang nang na feel tam bel thei lo. Malay pen a city sung khawng pen in le a city sung sese ai lo zong amau pen apartment khawng sang mahmah tampi tak om ina. Ang hi teng khawng ciang pen khuano tawh na kibang leng nuam ka sak vetvet lo. Tu dong kisek nai lo pen. Ko bang Malay a ka om nau pen tha 16na. Ai cianga sunset sunrise pen nuam peuhmah e a view pen maw tua tenga he tui khong dawn kawm hi chat a zingsanga pen veranda khong a om ziau lek nuam peuhmah e a view hoih cini maw. Hi teng kong tun ciang bel tua dan ding mahmah kimu thei nawn lo e. I innte la niam ta buangin na thei na niam peuhmah hi cianga tua bel tu dong kisek nai lo kei bang hi le city life nuamsa zaw thamtham maw. Kisek thei nai lo tu dong tua. Tuate pawl kei bang na kilamdang mahmah sa maw in khat veivei ciang mun khatkhat bang pai leng Tedim khawng peuh tawh kibang mate. In Kawlpi khawng tawh kibatna zong om in. Ai hang inn that sang i mu nop le bel city sung khawng peuh bang in. Ai hang khat veivei ciang tun kei bang a kum 10 vala um ta ina. Ka ngaihsut kikkik cianga pen a tua mah pen lah nana peaceful mahmah khat a ngaihsun kik ina maw. In tua lo i busy vingvung ciang a city life khong zong pen kihi vingvung ina maw. In tua dana countryside dan pian khat a om pen nuam sa kik zaw ta ci mai ne. Hi lo ding, hi lo ding bang hang ci le kei ciang e ka maizum simsim khat pen e maw hi Malay pana hong tung ci lawmte hong ta zong kiho leng e. Malay hi le innsang hi zah taka tam na thei na nuam luai na hi tanga a innte mah maw la tom lai ina a innte uh e tom ina kigak se. Tua ka cih kawmkawm mah e kei le kei. Wei, Malaysia innsangte zong ei a lai ton lo a ci e. A bang kiphasak pipi ding ka ya ci e na thei na. Kei sungtawnga ka kisuangna khat e tua bel. A innsanga i om phial zonga ei a hi lo Malay a hi le. A gam bangzah taka a nop ci zong i pu i pa lamsa lai lo ei a la hi lo ei cianga. Hi teng pen i khantawna i om nading hi suak ta ei cianga. Lungdam thei ziau a maw. Tua hi le ei kitawldam zaw e. Nasep silbawl le kumpi lam panin ah huhna khawng le Australia tu na om bel sawt na lo in ai hang na mu zia. Sangkahna ci khawng, medic, zato ci khawng a tuamtuam. Tua bel Malaysia ci Australia bel a nuam penpen hi mai inteh. Bang ci le USA ten zong hi a khunyi pen ngah lo uh ciang maw a gen uh ciang. Tua ciang kei bang ka nu emergency khawng tunpih thei zeh le. Tua hi ciang zato pai hi CT scan cih khawng Malay a tam man lua ei hi zawh ding hi lo e. Sum bei vet lo e hi tengah bangmah kei bang ka paikhiat ciang nuamsa lo e a zato pan bang hang ci le sum bei lo pia kipusuak ei ciang kisek lo e kingeina seh lo in kisuang zaw zen e. Malay a hi cianga hi le ei cianga refugee cianga a gam mi hi lo ei cianga hi naupaite bang gentehna gam mi ten pek nga sawm khat a piak pen en a zah bangzah hiam, 50, 100 bang kipia kha ci ni. Kikhai luat tawh khit ciang Malay le zong zato ah khat veivei ciang mi paipih ka hih ciang a kei ngiat a zong tam bei lua e, a gam mite ai a zah nih thum bang kipia kha hi na. Hih teng a ciang a hi leh khat zong bei lo. Tua mahmah nuam tawh khit ciang le na na cih sang lam hi le maw. Tun bang hi le ei bang pilna kician kinei nawn lo e. Malay a la lak lawh, Kawlgam a la lak lawh. Hi ta hi ciang a, hih teng a ciang nang bang ut hi ziau e maw. I ut khat pen sang kah thei e, course kila thei e, tua pen a free hi lailai. Tua pen khantoh nading khangnote a din tam lua, sang hong kahsak uh, tua mahmah manpha lua. Tua mahmah thupi maw. Manpha lua. Na cih tak a bel hi lo mahmah hi ve in, hih teng i tun ciang a, a diakdiak ei refugee te pen concession khat hong pia uh a maw. Tua khat i nei le pen ka pa bang zong nidang ki-at ngei maw. In tua dan khong ciang zong zato man pen a free pek khat zong la lo hi mai e maw. In an nek man hi ta le, a na khempeuh. Tua dan hi na, gam hoih penpen khat ahihna zong pen, thopte na a pa detna zong pen tua hang teng khong mah zong hi na, thupi mahmah uh. Dena ka gen sawm ka mangngilh thei het lo pen bang a le. Na mangngilh thei lo, mangngilh lo. Ka mangngilh thei het lo pen. Ngaihsun aw. Malay tawh i kibat het lohna khat pen tua maw. Ina nunga lawmte khat bang zong, kei Malay nunga pai ci leng maw. Tua ka pai a khat tawh kiho ina amah zong zato na na lum e. Oh, Malay ah. Malay ah zato na na lum ina. Hong tua cianga a inn vop a hawh ina. Hong gen pen ka khasiat mahmah pen bang hiam cih leh, a zato a tun cianga a siavuan siamahte mahmah ina lamet om nawn kei teh ci dan khawng a kam na pau e maw. In amah pen haksatna tampi a tuah laitak, amah mah nangawn a kimuan nawn loh laitak, a stress mahmah laitak a, a kammal zat uh pen lamet om nawn kei cih khawng e. Tua pen lam khat panin leng i Kawlgam mi i hih mana zong hong etneu na uh zong om mahmah maw. In tua hang, tuate pawl pen i na ka sang mahmah e. Ai hang i ci hi ciat pak leng Malay le hih teng pen a kibat het lohna khat maw tua pen. Tun bang hih teng a human rights sang mahmah i cianga sai khat peuhpeuh va pai ding ina, hong hopih dan man kei pian le, a racist na hiam mate, hong deidan na hiam va ci kha leng pen kisuang mahmah ding uh e. In tua dan ciang e maw hih teng pen. Ai hang a, Malaysia khawng hi le bel tuate pawl bel i thuakte ta kul mate. In tua lam sanga bel i nasepna, sangkahna, zato ci dante pawl a bel mate, i van le le a kikha hi mai maw. Kikhai lua. In tua hi na. Tua hi le nang, Australia mate a diakdiak na Malaysia te nidang a pen amau bang a tamzaw a apply na uh pen US khawng hi ding ci leng maw. In Australia hong pai un, hong apply un ci na recommend diam? Hong tung leu na deihsak diam? 100% he. Recommend lua. Bang hang cih leh US zong nuam mah in ca. Tung lo i ciang bel thei khang maw koi dan. Ai hang lawmte tawh i kiho ciang hi leh kha thum kha li khit ciang maw le khat na sem. Kha pah hi ci veng aw, amau pen ka tel kei leh. Tua dan hi na. Ai hang hih teng a ciang a hi leh ei i utna khat i tangtun zawh nadinga lamet bei nai lo ka cihna bang hang cih leh Malay pen kilungkia lua e. Ei a kipan maw, aw, i kum la paipai ta na theina, pilna la kinei lo, khutsiamna la kinei lo cihna. A man ta kisai nuntakna. Man nai lo, Australia hong pai lecin. Australia hong pai lecin kipan thei veve, lamet bei ciam lo, na kum bangzah taka a tam zonga na ut khak ai nak le course pen amau hong kahsak ding maw, Mangpau ai le la language school om a mate, i hanciamna ga le cin hi. Tua i cianga Australia bel 100% recommend. Yeah. Paitak mahmah hi maw. Paitak lua. A ten nai lo ten zong hi lamang ten un la. Hong tung Pasian in a lampi hong honsak hen la, hong tung phangphang un ci maw. Tua hi ta zong mi kisam mahmah hi ci. Ina tuni taka i tulaitak pen podcast tawh kisai, ka topic uh pen, zawl lasak pen mawhna hiam ci hi na. Sia Dong Pi tawh zong hi na, tua zawh ciang, Doctor Piang nunga Chicago pan hong pai pen maw, na hi tanga. Amah tawh zong hi na, tua zawh ciang, episode pen bang lah ciang bel hih ding kithei kei na hang tua tenga i hih laitak hi na. Ei mi sunga hi pen, i muhna tuam tek e maw. Ei sanga a u zawte ci mai ding hiam. A u hamte, nu le pate gual in a pen a muhna uh na na tuam mahmah zawl la pen. A hang zong bel tampi tak om. Nunga Sia Dong Pi gen khat zong pen amau i nu le i pa pen visual learner mate. A muh uh tawh thusinte cianga. A muhnau tawh thusinte hi inah a lai tawh hi sese lo, a muhnau tawh thusinte ciang a muhte uh na na hoih lo ahih cianga ci mai ni. Tua hang tawh pen i a muhnau zong pen na tuat ci pah, amau sanzia zong pen a hoih lo lamah na na sang pah zong om. Tua zawh ciangin ah sia siamahte a tam, sia siamahte tampi tak zong pen a muhna ciang khat um i hoih het lo hi a ci zong om. Satan vanzat hi a ci nangawn zong om maw. En tua muhna kibang het lo kawmkalah nang i muhna pen bang hiam mate, zawl lasak pen mawhna mai hiam ci khat. Ok. Hi bel a lunglut hoi mahmah topic sak lo dam aw. Nunga zong bel ei kigen khin mate hi pen hi inah, zawl lasak hi le ken bel mawhna a mu lo. Mawhna a mu vet lo. Bang hang cih leh Pasian in nang zong gen ngei e tua, mihingte a ki-it ding mah hong bawl e, a kimudah ding a hong bawl hi lo e. Pasian ngiat zong itna, Pasian nambat khat. Tua hi ciang mihingte zong a ki-it ding mah. Tua hi cianga i itna, i kilahkhiatna mate, a la i kisak bel mawhna hi kei lua inteh a ci hiang ken bang maw. Mawhna hi vet kenteh. He, inah ai hang khat om leuleu maw. Inah den hong paisa siaten zong bel a gen tam thei lo inah. A lyrics tawh zong a lamal mahmah tawh zong bel kisai lo dia maw. Tun tu hunah khangnote bang hi leh depression hau mahmah, anxiety hau mahmah. Bang hang cih leh kha veivei ciang i la ngaihnate hang zong hi thei e. I la ngaih lamalte in mate, tua lamte ah hong kai ei cianga i ngaihngaih late in pen hong luan mu veve, hong influence veve ei ciang maw. Tua dan hang ai tam zong bel ci kei personal ka muhna ci ni maw. Tua hin, hih tawh kisai ah pen kei bang ka mit hong vaksak ci ni maw. Nidang a dena nu le pate na cih dan mah. Kei zong ka pianthak cil lai ci se ding maw. Ka pianthak cil lai ahi kia la lai hi Kha Siangtho tawh ka kiton theih cil lai ci ni maw. 2015 16 khawng hi ding ai ve, pianthak bel tua ma pek ci ni. Tua hi inah piangthak lo liang inah ci ding maw, zawl la pen mawhna ken mu sitset. Inah zawl la a sak a le bel hi bel khami lo a ci lian ta pawl e, kei zong hi bel khami vet kei ci inah. Bang ai a hi kham theih guih theih kidekte dan ma kei zong zawl la kidek e. Kidek ngiat. Inah tuni zawl la ka ngaih kei a le bel kei le kei ki proud mahmah cih dan bang hang cih leh Pasian la sang zawl la tawh kikhang zaw cia kei bang K-pop tawh khang kai cianga. Tua dan hai cianga tawh hi ciang dena Demi Lovato ka cih ta pawl maw, ka sangkap kawm vua ngaingai kai cianga hi Kha Siangtho tawh ka ton theih a kipana pen tuate pen zong i kha zong naupang lai hi lo dia. Inah mawhna a mu gai inah sak theih ding a ngaihsun nawn vet lo. A sate zong deih lo. Tua dan kei tawh, tua dan a om. Inah ai hang hi dan a kha sung ai zong mate, i kum zong ci ni, i kum ngiat a zong ci ni, hong pai coh semsem, i muhna tam coh semsem cianga hi le pen ka muh dan hong kilamdang ta maw, bang hang cih leh itna na kong cih dan mah, itna a kilak hi le li cianga a khialhna bel om vet lo. Ai hanga tua na la ngaihte inah pen hi kithahnopna khawng, tua khi ciang divorce lam khawng na theina, hi addiction tuamtuam nam, tua dan suailanna tuamtuam suak lo dia mate, tua dan lam hong kai ding late le bel ngaihhuai kei inteh. Inah tua khit ciang nang bang Pasian lama kipia nuam mahmah khat. Gentehna worship, kei zong mate worship le ken zong tu dong mah nunga kong cih dan nung deuh mah lawmte tawh zong mawtaw tunga ngai ung e ka cih dan a ngai veve. Ai hang a lamalte a sia hi lo e ciang maw tuate. Kigualnopna ci ni. Inah ai hanga ei Pasian thu sungah 100% ci ni mate ministry sungah lut ding i hih leuleu a le bel hai danin kingaihsun leng mate en i hai bang tawh dimsak nuam. Zawl la bekbek ngai leng ei Kha Siangtho in bang hunah ei hong hopih thei ding hi leuleu mate. Inah lai khat hoih ka sak mahmah pen i ci sa in bel poi kei e ci, ci e maw, the flesh say what's wrong with it ci, ai hanga i kha in cianga what's good about it ci leuleu ci e maw. A hoihna bang hi tuan hiam mate. Inah Pasian lamah full time lamah kipia ding i hih le bel i zakte i kidop kul inteh ci bel ken bang um ing. Ken zong zawl la ka ngaih lo bel sawt. Ai hang tua dan a lawm le gual tawh kithuah cianga bel sakpih thei. Ai hang kei ngiat a ngai ning ei cia bel ka ngaih lo sawt lo ta. Tua hanga zong dena ka gente la lui vive ahihna maw. Hihna ai hang tua dan lua la i hih tuan kei a le mawhna lianga bel ken mu lo. Ya, thupi ai tua pen maw. Kei bang zong amah Kawlgam pen, nang bel Kawlgam a sawt om tuak kei cin, Kawlgam pen Kawlte luan muai cianga, amah hong influence ai cianga, Kawl zawl late vive kingai a maw. Kei bang zong Kawl zawl late tawh khangkhia kai ve. Iron Cross te hi dinga, tua ciang Nono te, Han Chu Lun te, Aung La te, ci te pawl. Aung La bang bel deih ci te ka deih a nidang maw. In, tua dan hi na, Awng lah bang zong pen ngai leng na ci dan taka pen i tua lai pen ei zong kinaupang lai. Kha sungah zong kipicing nai lo ngei mah takpi a cianga pen ahi lonely na pen ki lonely mahmah mai maw. In ki balance siam nai lo maw tua laitak pen in tua hang teng tawh zong na ci taka kei zong pen worship lam, pawlpi lamah, biakna lamah kong kipiak cianga pen na ci dana Pasian tawh relationship nei a kong kalsuan taktak cia pen zong, kei zong pen zawl lasak pen zawl lasak hi lo. Zawl la ngai pen khawl takpi kai ve. Tua dana om ina ahi zonga pen i khan toto ciang kha sungah zong i picin toto cianga pen i balance siam ding mate, i balance theih ding a kisap lam pen kisin toto in tua ciang kei bang zong pen zawl la phuah kik ding pen bang pen kia ding pen zen napi khat dana ngaihsun maw tua laitak. Ka kipat dinga. A sa zong hi lo, a ngai pana khawl ina tua cianga a zawl la ngiat phuak ding ci pen kia dinga step, big step maw. Ina tua khat hina ahi zonga pen thu ngen tua cianga siate zong hopih maw. Tua dan kha kalsuan ina. Ang na ci dana pen i balance siam ding mate. Kammal hoih lote ai kei leh a tuamtuam i lungsim hong nawngkaisak thei dingte pawl i khen siam ding pen na thupi mahmah maw. In a tua lian sakna le phuahna le ngaihna hang pen a pen mawhna hi lo mate. Ai hanga dena na ci ka thanga mahmah pen pawlpi sungah biakna mate, i kipiakna pen bangtan hiam mate. In gentehna worship pastor khong bang hi level, ai kei leh youth pastor khong hi level mate, na ci dan taka i sungah hong lut ding, i ngaih ding, i mind mahmah pen Pasian kammal tawh, Pasian la tawh i feel det ding pen kisam ding ai ciang tuate pawl bel i khen siam mahmah ding zong kisam in cin. Ai hang hi zawl la lai lamah a paite, khang pai thak, hong khangto ding khang thakte le i hi lamah a paite ci nei maw. In tuate a dingin i gen nopna hi maw tua pen. He, tua khit ciang na khat a thupi mahmah khat ci nei maw, mi kimin ci ding maw, hi biakna lamah kipiate a dinga bang mate. I vekin tel leng ka deihsak mahmah ci se leng maw. Ina dena ka ci dana kei bang hileh zawl la ngaih loh ding hanciam ci ni. Ni khat ka ngaih zawh kei le ki-angtang mahmah kei le kei ci ni maw. A hang kha veivei cianga tua dana kidek luaina mate. Hih lo ding ca i hanciamte ta ciang law sungah kilut kik thei a. Na thei a. He, thuciam lui a kicia kik kha pahpah. Ina tua in pen ei hong kiphasak leuleu. Na telsiamna kei bang hileh tua ci thei. Okay. Tun antang bek zong e, a zawl la hi tuan kei zong mate. Antang leng pen antang ding hoih a ca tang ci ni. Ai hanga i tan luat leuleu cianga tua in kiphasakna hong piangsak tua dan mah e, a zawl la zong sa lo ding cina. Ai hang sa lo lo liang leuleu ina na theina. Ngai lo lo liang leuleu. Ngai lo lua ina kiphasakna na nei na hi kha ka le mawhna hi leuleu zaw saw pe. Thuciam lui a kilut kik pahpah kha e na. Na ci na sa tawh. Sia Dong Pin zong a gen pen mawhna i ci pen nang le Pasian na kizopna hong nawngkaisak hong halte pen mawhna hi ci maw. Na zawl la sakna, na zawl la ngaihna ina Pasian tawh na kizopna pen hong nawngkaisak le hong kigamlatsak le tua pen mawhna maw. Tua na ci dan taka antan hanga mi sanga na nuntakna a hoih zaw le Pasian tawh a kinai zaw, thupha ngah zaw ai kei le a hoih zaw na kingaihsutna pen zong pen mawhna hi tai maw. Pasian hong muhna pen mi khempeuh pen a kilamdang kuamah om lo e maw. Mi tawh mi sanga kihoihsak zawkna, hoih kisak zawkna limlim pen zong pen na ci dana hong lut thei suak mai ve maw. He, na hih zawhna pen mi etneuna le kiphatsakna na neih le nang a dinga block pi khat hi ta, hong khaktan mahmah khat hi ta in om leuleu ve. Hi luai. Lungdam e in, question thak a pai ni na mate. In khangthakte dingin a. Khangthakte le ei a kei a ding zong hi veve. Tulaitak bang den ai ci dana secular music pen kammal hoih lua pen tam nawn lo ve maw. Kei bang Justin Bieber pen deih mahmah kai ve. Ai hanga amate zong a neu lai a sakte a late hoih thei mahmah napi tua, especially a last album pen ka ngai le featuring a bawl pih khat bang hi vau tua pen a kammal hoih lo tam lo tai. In ngaih ngam huai lo liang maw. In a hoih khat le nih bel om ina ahi zong. Bang ci dia i ngaihsun nang nawngkaisak thei ding ka kammal zat teu tampi tak om tai maw Justin Bieber nangawn pen. In tua tawh kisai ah i khangno khangthakte ina zawl la i ngaih le zong mate. In a koicite kuate ngai leng hoih pen ding hiam mate. In koi ciang dongah i lai pen Christian khat ina koi ciang dong i lai pen khentat ding hiam, koi ciang dong i lai pen boundary pen koi ding hiam maw. Boundary. Kuate a hoih nawn lo, Taylor Swift te a maw, ai kei leh gentehna Taylor Swift bang a ngaihtak diam ci khat. Okay, kei bang a limlim a Taylor Swift fan hi lo limlim kei cianga ken tam theih lo mahmah, late bang ngai khol lo hi limlim. Ahi hanga hi Christian te i ngaih loh ding hi artist te khong ahi leh bel amah pa hamtang ci ni maw, pa hamtang ci ni. A limlim a Mangla ahi leh bel ken zong dena ka ci dana Zawl la tam ngaih nawn lo kei cianga, lo nawn lo kei cianga tu hun a bang la kisa a kua teng minthang ci zong ken thei lo nawn lo ci mai ni. Thei lo nawn lo ina. In ahi hang he a Hollywood limlim a ci ni, amau pen hi mau lam Mangte lam limlim ci ni mate. Hi dawimang pan mun la peuhmah ta e, amau sung pen, amau pen a kineih zong hi lo pawtina. A dawimang pan mun a neih mahmah lai san tak hi cianga mate. Tua lak diakdiak a kei ka muh khakna cianga bang hi la Sam Smith. Wow. Ngaihhuai vet lo. Demi Lovato ngaihhuai nawn vet lo. Ken bang hi le. Hoih kha thei. Ina a tawpna album hiam bel thei lo ina ka et pen. Cik hiam thei nawn keng, kum khat a pai khin na lam thei lo. Bangla khong sa ta hia cia ka et le. A lamalte in Pasian ko ngiat. Wow. Ko sitset. Pasian a ko na vive a lamalte. Hi na i cik zaw lua, ken bang a tawp dong ngai zo lo tua bang maw. Tua i cianga tuate pawl zong hi leh ngaih nawn vet lo ding. Cih dan a ka tuat pawl en nawn vet lo. Ken bang amah, kei amah ka deih mahmah khat ai cianga Instagram khong zong follow ci leng maw, nidang tua ka muh a kipan ken unfollow ta mai. Mu nuam nawn lo lemlem hi ziau hi na. In he tua rante pawl. In tuate a ngaihhuai ka cih ding Mangte lian a bang tel nawn khang. Thei nawn kei mai ing, ken zong a zui zo nawn lo hi ning amau. Ina ei mi sung bel tua dan ding om nai ki e. Ci mai ni Zawl la nangawn Pasian a pasak tantan te hi lai cia maw na deihna. Tua cia ei mi te bel hi dawimangpa tawh kipawl ta i cih ding bel mu vet keng. Tu ciangciang. Na zak nai lo man zong hi kha thei maw. Maw. Hi maw. Okay, ken Zawl la ngai lo kei cianga thei kei mai ngei. Ka ci pong. Thei lo khang. Ai hanga i hong en kha om zenzen le mate tua dan. Ei love song sak pen mawhna hi lo hi. He, he. Ai hang kammal val. He, he. Nu le pa khong kikal khong mate. He. Omkhopna ci khong i gen pen. Tua pen Pasian i deih het lo khat ai ciang tua pen hong val lo ta maw. He, he, he. In Christian i hi leh, Christian artist khat i hi leh mate. I upna tawh kituak a line pen i koih siam ding kisam maw. In na khempeuh pen mawhna hi pah lo napi, a hang a tam luat ciang a pen hong nawngkai ta hi maw. In tua lamah i kidop siam ding leh tua i gen nop pen. Artist te zong mate tu laitaka mi minthangte ci ni. I tena na ci Sam Smith cihte pawl. A Justin Bieber te nangawn pen ei zong i ngaih ding cianga pen i lungnuam mel nawn lo ta hi maw tun. In tua hen la khat peuhpeuh i ngaih ding cianga pen a meaning, a lyrics ina i lungsim pen hong nawngkaisak diam, i ngaihsutna pen hong nawngkaisak diam ci pen mate. Ina cursing pa vava te pawl bang pen i kidop ding, i kidop siam ding thupi mahmah hi ci maw tua a hang ina. Na thei lo kala na lungsimah mun tam nak lak luat lo mahmah i cianga tuate pen na sungah ong om om cianga damdamang khangkhang ding a tawpna ciang puak kham ding e. He. Tua i cianga hi lam sanga pen i kidop siam mahmah ding tua hi tunia i message. He, Lai Siangtho sung ngiat a zong ci e maw. I upna ci pen zakna pan ong pai ci e. Tua i ciang nang bang ngai thupi peuhmah e maw. Tua i cianga hi lua. Ina a Zawl la dena na gen pai kik leuleu leng. A picing khit ciang ci zaw ding maw, tu bang kei bang Planet Shake a creative team a pa kai ve. Pa kai cianga ko bang hi leh ka stream day uh mate, creative team teng ka kimuh khop ni uh bang hi leh Zawl la khong ngai kha leuleu. Hi zaw sop leuleu. Kei bang ka hi, ka tum cil kei kisek vet lo. Hite ahi mah maw le ci kei a maw ina, i siapa i deih mahmah khat hi vaw, metal band te khat hi vaw. Kua le tuate khong hong ngaisakin amau i music transaction ahi dante khong hi ziau ve amau hong sinsak e maw tua hi na ni tuma 1960 a lai late cih dan kingai kha veve e, kingai in sakha hi lai ka ve vaw, biakinn ah ai maw. Tua dan mi om veve ka cihna mawhna hi liang lo ka cih nopna maw. Thupi, thupi in. Question a tawpna lamah pai ni na maw, lungdam mahmah i tua. I gente zong ong en khat le nihte in zong mate, a phattuampih ding lamen hang ina. Amen. A tawpna lamah pai ni na, dena na laibu tawh kisai a nong gen pen, home sale tawh kisai khat om leng maw. In tua pen a thulu bang a le nong gen kik thei le. Successful home sale. Successful home sale ci khat laibu na na sim ina, tua tungtawn ina zong tampi tak sin ding ina ong um ung ina maw, den ciang zong tua tungtawn pan ina na thangahna zong om le khat le nih hong hawm sawn in la. Tulaitak zong pen nang na inn ah home cell dan khangnote kithuahkhopna Bible study khat nei cih na na za in ah mate, tua pen bang dan hi a, kua teng ki-welcome ding a, in bang ni hi a, bang hun hi a mate, tua pen a kicing deuh in ah nong gen thei tam maw? Okay. A masa hi leh he, hi ka kipatna uh pen ci ni maw. Hi na a masa ka gen a organization hi lo maw. Hi na kipawlna pawlkhawm ni cih dan a kiphuan hi lo. A kiphuan cih dan zong hi lo he. Hi na bang pan kipan cih leh Kimkim maw. Kimkim tawh an ne khawm. Hi na tua pan a ka veina uh kigen tuak hi Melbourne khangnote. State dangdangte zong lem lai. A hiang hi diakdiak ci ni maw, ei state lian pen veihuai lua mate khangnote mahmah. Tua dan a kicici e maw, i na revival hong om la ut tak hang e, a diakdiak hi FEMC, FGA, FGA bang ci, FGA te khong ki-eng mahmah e, US lamte ci ni maw, tua lamte i khanlawhna pen hi lam a zong om la ut tak hang e kici e maw. I na tua le, hey, why don't we start it? Ci dan e na thei na ka kihoho kawm vua ci ni, tua ka kigen uh pen nuam lua i na. En pan kei leng cikciang kua nong pan ding, mi pat ngak ngak leng. Ci dan khat a tha kingah tuak lua ci ni ka neih vua, tha kipia tuak kei na, tua ciang a inn ka tun ciang a thu ngen maw, Topa nangma deihna om mah hiam ci na. Thu ngen i na tua pan a Pasian hopihna tua ni lian a tampi za ci ni maw, tuate bel a hun cing nai lua ciang bel a vekin details bel pai nuam khang. I na, tua pan a Pasian hopihna tampi za ci ni, bang hang ci la Lai Siangtho tawh zong maw, a mun tawh zong om gai i na. Tua ciang a lawmte phone call pah, hi kitheihpih zaw deuhte ci ni maw, kitheihpih zaw deuhte. Tua dan ei Bible study dan mate, thunget khopna dan nei leng no bang ci sa hi Melbourne a ding a, bang hang ci la Melbourne bang hi le pawl tam lua mate, tua cia pawl kideih dan, tua hi ciang a i ama pawl ahi, ei pawl ahi kei a le ci dan khat, tua dan khat om ci ni maw hi, he, tua dan khat om mahmah i ciang a, a hiang a pawl tuamtuam a lawmte hopih na, ka hopih teng uh a vek a lem gai. Khat lian bek lem lo maw. I na tua tawh kipan hi ziau i na mi sagih khong tawh. Hi na kha 5 kha a kipan maw, tukum kha 5 kha a kipan i na tua a pen mi khempeuh ki welcome. A pawl cih bang a om lo, tun zong ong gen daudau bang hi le MBCC, ZMC, CVC, ZBC, Bethel, BAC, Bethel te maw. Tua dan a om teng hi mai. I na tua lak pan a khat le nih ong pai i na a lunggulh teng. I na khangnote a ding ngiat a dik a. Khangnote a ding a thu kingen khawm hi zaw. Worship khong bawl maw. Worship zong hi home cell lai ciang a hun kipatna in la sa ni ci dan hi lo. Worship ngiat mah Pasian mah kibia khawm ngiat. I na tua khit ciang a nailang dektak phial hi Melbourne a ding, a zong gam tuamtuam a ding, a hiang a dik a Melbourne a ding maw, khanlawhna a ding thu kingen khawm khangno teng ki-awng ziahziah hi mai. I na i ki-awng ziahziah, i kap hun zong om ci ni, thu kingen ngeungau i na tua pan a Lai Siangtho sim khawm i na ki share. Hi kan hi dan in mu ing Lai Siangtho ci dan a mate, tua khit ciang a short speech them khat pai i na tua khit ciang a fellowship an khong ne khawm i na game khong kimawl khawm i na kimaingap tektek ci ni maw. Tua dan hi na kipat cil bang hi le mi sagih tawh kipan i na tun bel 15 pan 20 kikal kipha den maw, Pasian thupha tawh hi na Pasian tungah ka lungdam mahmah na hi le bel teci kimu. Tua themvei sungah maw, teci kimu i na pawlkhatte bang a lung lengleng ci ni, a lungkiam mah le mah bangmah kimu nawn lo. Hi teng pen nuamsa ngiat lo biakna limlim. Hi na hi teng a tua home cell ong pai ciang a pen a nuntakna man nei kisak hi. Cih dan khawng ong om. Tua khit ciang Pasian hi dan a ken a kibiak thei ahi lam thei lo ong ci khawng om maw. I na worship sung ngiat ah Pasian i itna tawh a kimu ngiat om. Pasian tawh a kimu ngiat ci ni maw. I dan a om i na tua khit ciang leadership lam zong kikhang to tek bang ci la amau i pawl tak a zong makaite khawng mah om ai ciang a amau i mun tak a ci ni, tua hi na leadership skill lam zong kikhang to in he khantohna tampi om. Tua khit ciang a prayer request cih khawng kinei maw, tua khit ciang zan ha thunget cih khawng zong kinei za, kinei zo den lo tua bel om cih dan. Tua khit ciang a nisim a thungetna ah kiphawk prayer request om ai ciang a tua i ngah zawkzawkte a kingetsak cih dan tua maw. I na nisim i kimuk khei phial zong a i thungetna pan a i vek a ki connect den cih dan a pai. He i na nuam peuhmah. Amen. Pasian in a hong ompih hen la maw. In mailam ah zong na vision bang un a hong tangtun nading mate. Tua zong hi hong enten zong thungetna phawk ni na. Tua pen Tuesday ni maw na hi? Oh, yeah. He, a ni pen Tuesday ni maw, Tuesday zan hi na. nai 6 kim pan a kipan maw, nai 6 kim pan a kipan in ah nai 8 nai 9 dong bangmah hi to zel. Tua pen no inn ah? Ko inn ah hi den. Tua na cih dan a Melbourne pen a veihuai mahmah hi maw, inn ah khangnote hi ta leh a kuamah ciat a veihuai vive hi in ah hi mun ah hi hong ente zong khat le nih na mate, a kihel nuam i om leh Nu Lek pen na na hopih un la. Nang i khawl nadingin ah na gen nop thangah deuh, na gen nop ahih kei leh denai cih dan na laibu simnate sung pan a na gen nop ahih kei leh audience te na gen nop khat le nih tawh nong khup thei ding. Okay, tua successful home cell pan hi leh bel ka dena ka cih dan mah a sia khempeuh in sim leh deihsak ngeungau ing ei mi dekdakte bang maw. In ah tua pan a ka sinkhiat khat lian maw, khat lian hong hawm sawn ning in ah. Amah Jung Ki Cho pen, amah zong pawlpi kipan ci lai ciang a, na khempeuh aman hih nuam. Amah piang, amah om lo a, a piang thei lo ding a aman ngaihsun. Gentehna, mundang pan a sia sam in ah, amah ngiatin vanleng kuan ah a dawn loh phamawh sa. Tuiphum ding piangthak mi za bangzah hiam khat hi ve aw, tam lua. Tua pen assistant pan zong hih le ngah napi in muang lo. In ah amah man ahih ciang a a tawpna amah cina in ah kum bangzah hiam khat Pasian in sat maw. Sat in ah tua pan a Pasian in amah lungtang khelsak ci ni. In ah na khempeuh pen nang bek tawh hi tuan lo. In ah bangci dan a mi train ding. Amah a om kei zong a bangci dan a piang thei ding cih mate. In ah kei ka om kei a leh cih lungtang pen Pasian in sat nen ci ni, sat nen in ah tua pan a hih home cell a kipat ding Pasian in hilh ci ni maw. Tua hi in ah hih mun ah ka thangah mahmah pen ei pen kha vei ciang makai i hih ciang a mate, na khempeuh ei lo tawh a hi thei lo ding en sak a e maw. Ei hang ei a om kei zong a hih pen a ki-run zo ding a mi i train ding pen. Tua pen makai hoih taktak ahi zawkna maw, nang na om nawn loh ciang a piang nawn kei a leh nang pen makai hoih hi nai lo mate. Nang na om nawn loh hang a hih amah na hih khat, na kipat khat peuhpeuh pen a paisuak a leh pen nang makai hoih hi pan a cih maw. Tua thangah pen ing tua leh khat lai-ah aman Pasian na kisemsak lo liang in ah a zite thupisak nawn lo, hun pe nawn lo. In ah a zi bang kikhen nuam ta. Tua ciang a Kha Siangtho in ah hopih in ah na zi hun pia in a cih ciang aman mansa lo, Topa ken nang hong hi zaw hi veng ci maw. Ahi hang a Pasian in pen na zi hun pia in ci ciang kal khat a khat vei ta a innkuanpih nu a zi hun pe ngiat cih maw. Tua hi kei leh hun pe kei leh a kikhen ding uh hi ta cih dan maw. Pasian nasep bek hi lo. Innkuanpihte zong hun piak ding ahihna maw. Tua sin kha ing tua laibu pan maw. Amen. Lungdam mahmah in ah tuni tak Nu Lek tawh ka kikupna tungtawn pan un a mate, in sin theih ding sunsun khat le nih om leh na na laksak un la. Tua zawh ciangin ah amah zong a pa pen iconic, ei mi sungah iconic mahmah late a phuak pen hi na maw. In Sia Na Kap mate. Sia Na Kap hi na, amau zong iconic vive hi ve. In ah Pasian in ah hong zatsak banah mailam ciang zatsak semsem hen la. Tuni tak hong en khempeuh lungdam, Nu Lek zong tuni hi tengah hong pai theih lungdam mahmah maw. In ah Topan thupha hong piaksak hen aw. See you next time. Bye. Bye bye.